oras ma dihita sa luna. Tamulay mapamujiot di guar dito hatta di permingguta siangon. Marid dihita sin nomor 110. Marhite-hite goar di debata ama, do goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar dito di perbadia na tumapalangi do tanaon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangahan na ringgan, jala manangahan na niulan ni Jehovah siyan ho. Ima na mangulahon sabing do holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho haserepon marerupon debatam. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan amanami na di Banua Gijang. Mauliate maronami tuho ala dilion ho anak muna sesedi tu hami jala di peluha ho hami sian gonggoman ni sibolis upangidu hami tuho seramoti hami di bagasan hatam asa margugu hami jumpa masa hasusan dohot hagugutan saya sabadusan nami dohot pangalasion nami di hatam na badiai saya perbadiai marohanami marhite-hite todim jala pamasuk kami tuhan uluas sugut asa pujian nami ho disirodi saliling-liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bukti
Tatangi humapati ni debata di minggu ta sadarion minggu pasapul sadah hudung tirintatis imasian pati palimahon sahat tu pati na pasapuluhon sonoma pati ni debata pati palimahon iku pasangapomu don atorasmo sa mertuaho jalaliling mangulu di tano na nilion ni Jehovah di Batam diho pati paunopon unako mamunu pati papituhon unako mangalakku pati pawaluhon unako manako pati pasiahon unako olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongan saripa ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hudana manang dia pe ugasan ni dongammu olak nido pati ni debata atong rak mangidugogo mahita Tuhan debata lau mangulahon na hubbar tu pati nai ale Tuhan debata sai pergugui nahami mangulahon na hubbar tu pati ni amin marid dihita. Tapauduk marohata tatopoti marusata nagurangi di rupan di debata martangi yang mahita ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di julom martangi yang tuho dada mangasahon hati koran nami na mangasahon asini roham na gudangido saya si maroham mida sadok bangso nami sesa madusa nami seluhuna saya sungguli marohanami asamu baroha doh pangalahonami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami amin baga-baga ni debata taringok tuha sesani dosa Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah tungsura raradu saumuna songon nabi bunga dadap botar do wainokku songon itak nang perara songon abi hasubba gawe songon hapas do muse hasanga pemadi debata na digijang amen.
hatani debata turpu epistel di minggu tesadarion minggu pasapul sadaho dung trinitatis ima nadienet sian buku ni pesalmen 34 ayat sada 1 ayat 8 tajama marsika sorin jala di ayat 8 manang ayat naparpudian non rapita majahasa songonomma hatana edde puji-pujian sia sidapit edde sian sidapit uzun ala lain ibana di paula di jolo raja Abimelek na palawahon ibana gabi muli ibana Jehovah do di pertanggul hor rohaku bigyon nya kanarangol may jadi lasma rohana sida hulului do Jehovah jadi dia lu siau jala di palua au sian akka hagugotakku sudena Jojo do nadangolon gabi ditangihon Jehovah jala di palua do ibana sian hagugona marsaro do suruan di Jehovah humaliang akah kabiari ibana jala di palua nasida olak ni masahna martua do akana tumangihon hatani debata jala naupiopsa amen. Tidak ko mahaporsyaw tay songo na hinatidak ko ni dongata sa haporsyaw di sa dok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosal na tumo palangi do tanu au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sedai imana tinubuhon si Maria
nagabi-gabi siatud di parbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernik di panghuman ni silatus na matatarpazal do ibana dihaw na silang na tuwa tubano toro dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manay kusurgo lau hudul siamun ni di bata Jehovah amanay pargogo na suaturusan di sima ibana pa mamulak sugo tutanaon manghumi halak na mangulu dohok na mate tau porsea di todi parbadia jalarong sada huria na badia huria to panhalak Kristen akan na badia dohok diasani dosa dohok diatai na mardot mulak mangulu sugo dan halak ng mate dohok dianguluan na sora suga. Amin. Tabagima edde puji-pujian sian kor inarabu dudu tenlol do kor ama HKBP Siagul.
Tapi matiting na masaro na naing si pamasaon di mingguta sa dario. Shalom, Mamang Inang. Warta Jemaat HKBP Siagul, Medan Opat, Minggu 10 Sada Dung Trinitatis. Topik Minggu, ngolu nai baru di bagasan Kristus. Halaman perjolo dot halaman paduahon, boima tabereng di warta nongadong be di hita. Palimahon, namasa dohot si pamasaon. A. Peduli anak berprestasi. Hobar tu program di Huriatta di minggu siang sadarion di patupado pasahat si palas roha tu anak kota na berprestasi juara sada, juara 2, dohot juara tolu di tingkat sekolah SD, SMP, dohot SMA sederajat di patupa mai dung sipul tikting. B. Tikting marbagas. Tikting perjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogason marihot si hombing anak ni amang si tua B si hombing tubuh ni inang El boru silaban sian huta lumban si parbue desa tapian nauli huria GMMI litong ni huta resort litong ni huta dohot orwana Emi Sumiati boru panggabean boru ni amang panggabean nahinan tubuh ni inang H boru hutagalung nahinan sian jalan pembangunan nomor 55 wek pitu Huria HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul Nasida Majalo Pasu-Pasu Perbogason di hari Sabtu 24 Agustus 2024 di GMMI Litong Nihuta Resort Litong Nihuta. Sai di Pasu-Pasu Debatama Nasida Nanang Mamuka Perdongan Sadi Peoni. Tikting Parjolo. Naeng Majalo Pasu-Pasu Perbogason David Ginola Gultum. Anak ni Amang Dr. Andus Roger Gultum Nahinan. Tubuh ni inang Mei Lismawati M Nahinan. Sian Jalan Karya Masjid Gang Murni nomor 4 Wek Tolu. Huria HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul Dohot Orwana Yohana Lisnawati Boru Nenggolan Boru ni Amang Dr. Andus Marolop Nenggolan. Tubuh ni inang Rosita Boru Siahaan SH Sian Jalan Gatot Subroto Pasar Tolu Gang Sekata nomor 6F Medan. Huria GKPI Jemaat Khusus Cinta Damai Medan. Nasida Majalo Pasu-Pasu Perbogaso di hari Sabtu 24 Agustus 2024 di GKPI Jemaat Khusus Cinta Damai Medan. Saya di Pasu-Pasu di Batama Nasida Nanang Mamuka Perdongan Sariponi. C. Namoding. Nah di hari Rabu tanggal 7 Agustus 2024 Nunga Jumolo Maruju Ngolu ni Inang Rapmian Boru Hutagalung Nyonya Tambunan Boru Tagalung tutup umur 56 tahun Sian Jalan Sejahtera nomor Sia A Wek Pitu. D. Pertemuan calon sintua Rap Dohot keluarga. Di hari Jumat 16 Agustus 2024 di Patupa Huriatado pertemuan calon situa Rap Dohot keluarga masuk pukul 10 siawib. Alan i pinangido ma tusude calon situa dohot keluarga madohoti pertemuan ini. Sabtu ceria anak sekolah minggu. Di hari Sabtu 17 Agustus 2024 di Patupado Sabtu ceria anak sekolah minggu maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 15 WIB. Do mutusi asaganu mahita natoras lao manosoi akai na kota B madohoti Sabtu ceriai.
F. Pabor haton situa na pensiun. Dari Minggu 10 Agustus 2024 di kebaktian Minggu siang Duksipul Tikting Pabor haton ni Huriat Tama pensiun sian hasituaon ima inang situa delima boru pangaribuan SIP MM sian wek 10 Hobar tusi patu potado papungu pelian petuluhot tujulu dihita di kibaktian pagi siang dot malam songon hamulateon nirohatta disaluhut pakubasion nasida di tonga-tonga ni Huriatta na selilingon. G. Penabalan calon situa. Dari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di Minggu siang di Patupa Huriatta do penabalan tudua halak calon situa sian wek onom. H. Papungu amplop tuha perluan pakubasion ni resort. Di Patupa Huriatta do papungu amplop tuha perluan pakubasion ni resort alani tajalo ma amplop sian situat tabe jala tapasahat mamuse tu wek tabe asa di pamasuk di warta. I. Bajar panitia oikumene inklusif. Di Minggu sadarion pagi doho siang di Patupa panitia tahun oikumene inklusif do bajar jala na Patupaon bajar ima wek 5A wek onom wek pitu dohot wek 10 alani i tuhita saluhut ruas ni huria tap tupahima marhite namanuhor bajar naung pinarade ni akawek di bagasan las niroha. J. Penerimaan mahasiswa baru Universitas HKBP Nomensen tahun ajaran 2024-2025. Universitas HKBP Nomensen menerima mahasiswa baru tahun ajaran 2024-2025. Batas pendaftaran sampai dengan 19 September 2024. Karena itu, kepada jemaat kita yang mau melanjutkan perkuliahan supaya mendaftarkan ke Universitas HKBP Nomensen. K. Bunga altar. Nah pada dehon bunga altar di Minggu sadarion Ima sian Samuel Simajuntak sian wek pitu. Perayaan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Di hari Sabtu 17 Agustus 2024 di Patupa Huriatta marhite panitia tahun okumene inklusif perayaan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun. Marhite na Patupa perjolo upacara bendera pukul 8.30 paduahon kegiatan perlombaan. Lansia pukul 13 sampai 14 WIB di parkiran sepeda motor. Perlombaannya ambil air dari gelas dengan sedotan, ambil karet gelang dengan sedotan. Paduahon remaja dok naposo pukul 13 sampai 16 WIB 16.30 WIB lapangan gereja. Perlombaannya individu makan kerupuk, balap karung, perkelompok tari tambang sama trompa. Peteluhan anak sekolah minggu pukul 15 sampai 16.30 WIB makan kerupuk. Popatot di lapangan gereja. Popatot pukul 17 sampai 18 WIB penutupan jumba. Pelimahon pukul 16 WIB pembagian hadiah. Alani pinangidoma tusude ruas ni Huria Asaryama Hita madohoti kegiatan ini. Ponopon goar ni ruasta nama ulang tahun mulai siap tanggal 10 sada saat tanggal 17 Agustus 2024 adong di warta godangna 42 halak. Sude parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun ma tu ruasta na berulang tahun. Sehat dan panjang umur ma dinasida. Hatani Tuhan dibani hudok ma Tuhamu saluhuna manang dia pe dipanggi dohamu ditanyang muna
sai nasahat doi tuhamu, asal porseahamu, ikon jalon muna, tersurat di Markus 10 ayat 24. Pemakaian gereja dot bunga altar boima hita bereng di warta narong dihita dohot guarnyaka ruas tanah marsahid dohot akan apa sahaton iuran dohot aka pilihan dohot spontanitas boima ta bereng di warta narong dihita mula dong nong pasahatot di situa hapedang di surat di wartaon boima hita patakas tu situa tabi nadong diwet tabi songonima tikting warta nadong dihita. Pada saat ini kami berikan waktu ke Polsek Medan Baru untuk memberikan penjelasan tentang Kamtibmas. Kami panggil ke depan. Salam. Ya, shalom jemaat yang terkasih dalam nama Yesus Kristus. Puji dan syukur hari ini kita sehat-sehat bisa melaksanakan kegiatan ibadah yang kami hormati Bapak Pendeta, pengurus gereja, jemaat yang hadir pada siang hari ini. Kami dari Polrestabes Medan mohon waktu sebentar untuk menyampaikan pesan-pesan Kamtibmas berkaitan dengan tingginya gangguan Kamtibmas di Polrestabes Medan. Kami dari Unit Intelkam Polsek Medan Barat ingin menyampaikan kepada Bapak Ibu sekalian bahwasannya terkait anak-anak kita yang masih rentan, ya masih labil usia 14 sampai 17 tahun yang mungkin sangat berdampak, ya sangat berdampak sekali kepada perkembangan mereka. Kami sangat berharap kepada Bapak Ibu sekalian untuk sama-sama kita bisa menjaga anak-anak kita jangan sampai terbawa oleh pengaruh buruk oleh lingkungan, karena di usia yang rentan labil banyak orang yang memanfaatkan anak-anak kita. Ya mungkin mereka ikut geng motor, manakala anak-anak kita pulang larut malam agar kiranya kita lebih open mencari, karena di luar pengaruh lingkungan sangat berpengaruh pada anak kita. Mereka tidak tahu akan dimanfaatkan oleh orang-orang yang tidak baik. Jadi sama-sama kita bisa menjaga anak-anak kita supaya mereka tidak terpengaruh oleh dampak-dampak pengaruh lingkungan yang buruk. Kemudian untuk lingkungan kita juga, kepada Bapak Ibu sekalian kami mohon mendapatkan informasi manakala di lingkungan kita ada yang sering berkumpul anak-anak yang negatif, segera informasikan kepada kami ke call center 110 atau bisa juga langsung ke Polsek Medan Barat supaya kami bisa menghimbau dan bisa mengatasinya segera. Jangan sampai mereka sudah melakukan pidana baru nanti kita memberikan informasi supaya kita bisa mencegah terjadinya tidak pidana ataupun hal-hal yang tidak kita inginkan. Kemudian kami juga dari Polrestabes Medan berharap kepada Bapak Ibu sekalian supaya bisa memberikan informasi berkaitan lingkungan kita. Mungkin tetangga kita ada indikasi pengedar narkoba ataupun orang-orang yang kita curigai melakukan hal-hal yang melakukan pidana. Ya, kami mohon kepada Bapak Ibu sekalian, mohon dukungan supaya kami bisa menindaklanjuti dan bisa menurunkan gangguan Kamtibmas di wilayah Polrestabes Medan, khususnya Polsek Medan Barat. Kemudian
untuk mengurangi juga kegiatan-kegiatan pencurian sepeda motor, kami sangat berharap juga kepada Bapak Ibu sekalian mengingatkan manakala memarkirkan sepeda motor, kita nggak boleh sepele. Bila perlu kita menggunakan kunci ganda, supaya kita bisa menekan gangguan Kamtibmas ataupun mencegah terjadinya pencurian sepeda motor. Karena di Polrestabes Medan ini satu hari paling sedikit 10 satu hari. Jadi kalau kita bisa menjaga kita, niat dan kesempatan tidak terjadi. Artinya orang yang melakukan akan berkurang kalau kita bisa menjaga barang pribadi kita lebih kencang lagi. Jadi tolong kepada Bapak Ibu sekalian kami mohon supaya bisa membeli kunci ganda terhadap sepeda motornya manakala diparkirkan dimanapun, di supermarket ataupun di pusat perbelanjaan. Kemudian untuk hal-hal yang mungkin bisa menimbulkan situasi gangguan Kamtibmas, ya mungkin antar anak-anak muda di lingkungan kita, kami mohon juga kepada Bapak Ibu sekalian bisa memberikan informasi kepada kami dengan WA 0813 61 6391 6724. Mungkin kami ulangi lagi 0813 6391 6724. Jadi kami sangat berharap kepada Bapak Ibu sekalian bisa bekerja sama. Artinya kita sama-sama bisa menjaga diri kita, lingkungan kita, dan bisa menurunkan gangguan Kamtibmas di wilayah Polrestabes Medan. Mungkin itu aja yang bisa kami sampaikan. Saya ucapkan terima kasih waktu dan kesempatan yang diberikan kepada kami. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih kepada Bapak yang mewakili dari Polrestabes Medan yang telah memberi informasi kepada kita. Dan HKBP Siagul siap mendukung dan melaksanakan sesuai dengan yang Bapak informasikan tadi. Tatarut cuma acara ta sesuai dohot warta nong tabiginaking lau pasaton peduli anak berprestasi, pasaton tu na berprestasi juara sada 2 tolu tingkat SD SMP do SMA sederajat upasatami ma tu ketua dewan diakonia dohot tu ketua seksi pendidikan. Sallallahu tasaluhutna khobar ni program ni huriata ima pasaton patupa si palasroha manang peduli prestasi tu yana kota tingkat SD SMP SMA na berprestasi juara sada 2 juara tulu sian huria mandok mauliate matuhita ruas ni HKBP Siagul na dohot menyerahkan mana memberi gerakan 1000 Said Watama masuk ita suluna songsongoni aka yanokota kepada anak-anak kami. Di sini kami akan bacakan pertama dari tingkat SD ada sekitar 21 orang. Nanti ke depannya adik-adik kami. Yang pertama tingkat SD nama Noel Reski Situmorang, ranking pertama dari WEK 1. Kemudian Yovanka Adriela Silitonga, ranking pertama dari WEK 3. Kemudian Octavia Ronauli Putar-Putar, ranking pertama dari WEK 5. Selanjutnya Aprilia Bulan Indah Borusianturi, ranking pertama dari WEK 5A. Kemudian kelima Louis Bastian Pasaribu, ranking pertama dari WEK 5A. Kemudian 6 Farel Dominic Sitanggang, ranking pertama dari WEK
6. 7. Jevanya Ananda Sihotang, ranking pertama dari WEC 8. Kemudian Christian Antonius Tamba, ranking pertama dari WEC 9. Kemudian 10. Karline Manang Karlina Fazia Moratama Panjaitan, ranking pertama dari WEC 9. Kemudian Dwi Runa Lamunema Aruan, ranking kedua dari WEC 1. Kemudian Nikita Mehsa Utahayan, ranking kedua dari WEC 1. Kemudian Rahel Kezia Berusi Hombing, ranking kedua dari WEC 5. Kemudian Santa Luciana Sinambela, ranking kedua dari WEC 9. Kemudian 15 Mika Kristiani Panjaitan, ranking 3 dari WEC 1. 16 Stephen Ezion Hutahayan, ranking 3 dari WEC 1. 17 Renaldi Fernando Sinaga, ranking 3 dari WEC 1. 18 Rafael Vincentius Sianipar, ranking 3 dari WEC 2. 19 Tantia Indira Simamora, ranking 3 dari WEC 7. 20 Nika Gracia Borusihotang, ranking 3 dari WEC 8. 21 Reva Karisa Floren Siburian, ranking 3 dari WEC 10. Inilah anak-anak kita yang berprestasi dari tingkat sekolah dasar, jumlahnya 21 orang. Kami mohon dengan hormat Amang Pendeta Resort agar dapat memberikan kepada anak-anak kita yang berprestasi juara 1, 2, dan 3, Mang. Boleh tema tu inang anu patakasami manang inang tu situa manang tu sekretaris noma ta pasahat na adong sadaro namang na inang dah. Mohon maaf Inang, akan kita tambahi kembali untuk tingkat SD, yaitu Endro Napitupulu dari WEC 9.
Terima kasih buat anak-anak kami tingkat SD. Semoga ditingkatkan nanti lagi ya Dek ya, untuk semester kedepannya rajin belajar, yang terpenting rajin gereja terutama di sekolah minggu. Yang mengikut kami akan panggil kembali anak-anak kami tingkat SMP sekalian dengan SMA, yaitu pertama SMP Friendly Hiskia Sitanggang, ranking pertama dari WEK 7. Kemudian Felicia Roito Putri Nababan, ranking pertama dari WEK 7. Daniel Julian Sihotang, ranking pertama dari WEK 8. Anissa Putri Hutahayan, ranking 2 dari WEK 1. Angelina Cantika Serepina Sianturi, ranking 2 dari 5A. Ruth Dameria Gabriela Lupantobing, ranking kedua dari WEK 5A. Kemudian Daud Sitompul, ranking 2 dari 8. Maaf, Ruth Dameria Gabriela Lupantobing, ranking 2 dari 5A. Kemudian Daud Sitompul, ranking 2 dari WEK 9. Kemudian Yohana Okta Berutobing, ranking 3 dari 5A. Kemudian 9 Lambok Franz Manatan, ranking 3 dari WEK 7. Anak-anak kami yang tingkat SMA kami undang ada 5 orang. Pertama, Jevanya Francisca Ujung, ranking pertama dari WEK 6. Kemudian Grace Juanita Raja Guguk, ranking 2 dari WEK 4. Desria Ani Akira Berusiombing, ranking 2 dari WEK 7. Kemudian Karin Olivia Panggabean, ranking 3 dari WEK 7. Terakhir yang kelima, Adrian Simanjuntak, ranking 3 dari WEK 7. SMA sederajat ada 5 orang, SMP ada 9 orang. Demikianlah penyerahan Kepala Seroha Tu Yana Kota nomor prestasi SD SMP SMA mulai tema Tuhita. Salut Matuhita, salut nak. Mulia tema di Dewan Diakonia Dohot
sesi pendidikan tatorut sama carata maridehita nomor 617 ayat sada do uduna hu mata pasah pilihan sada a dohot sadewi. Damene debatana sumurung sian saluhutna roha di mana mengaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin.
Hata ni debatana memakulingi hita di minggu tasadarion minggu pa 10 sadahod Trinitatis ima na tarsurat di surat ni Apostol Paulus madapoton halak Efesus biduna paupaton memuka mesin ayat 25 tol hasro ayat 22 songono maridok takasma tapai hutihut di bawah ini bolokok kamu gabusi hata hok kamu ma nasitong ganup tudonganna ay ruas dohita sama hita ia tarima samu unang ma merdusa unang masanga mate mataniari somitop rimas muna unang pasiat tamu sibulisi naung manakoi unang bemanako mula-ulaw maibana tangan naima sumarihong nguluna asadong lehonon na tunahurangam unang maruar hata nabusuk sian pamangam muna naing ma nadinggan na tau padinggaton na humurang asarapotan uli na ubigisa jala unang marsahi hamu tod di perbadian ni debata naung disahapot tuhamu tuari haluauni daw masyak kamu nasa riting ni roha doho muruk doho rimas nang hata songgak-songgak dohot itsahisak songoni nasa hajahaton alai gabi nabasar mahamu samahamu akka para siroha masih sesadu sama hamu songo panesan di debata di dosa muna di bagasan Kristus itu saat diturbuki hamuna kadongan nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus turbuk tahun manaringoti turumang niaka pangalaho naikon patuduhonon manang pataridahonon ni halak Kristen di sadok panggulmiton ni nguluna pabuan naung halak Kristen ibana lapatanna bohado parange bohado ngulu ni halak Kristeni ikot tadi sian akana sumanghuton Kristus manang sian naso halak Kristen di tonga-tonga ning uluna si ganupari di dia di sude inganan di sude partikian natari arong tarpasu-pasu ruas ni huriata jala dohot tami tu pestai di pesta disuruh mak pinangido mak tu pangulan ni huria lau manutup parmanganon inna alai tangmat tak ributna di perpestani nunu sudi kan merdelen itu so jadi roronnya anak kadongan marede mahita kokoporano dung marede inna hape unggogo muse suara ni zolma sien hatanya di ton masih puntak gugun suara Nabi izahayat tonggo nang ibigi ayang ko subigi unna do mamarua pola juga unna pangulan huria menutupi hudok tapahohom jak kamangkay nang mulo halak Kristen do hita tapahohom dangan rong kunana martangiak kita nggo gabi ribu do hamuisi sutat badusat tan no tutuhani tapahohom jo tapahohom termengulud doang manang nasa miniti itu orang mamu saya madok tua ngap dokon bayi namang matang yang isi buat noni inna bah inna rohaku songoni itu PHP kualitas nami songoni itu PHP hakaristenon nami narohaku rupani dak koto duo doang musinat tare manang nadaung duo dora alaina hohomi dora hamuate
Itu tong dai komu beru dah HKBPC ya guldang mungkin ke biribu timulo martangi yang pesta itu kan. Itu sepakat cerita isi. Ingat tamu ruasnya HKBPC Yagul ketika dikatakan untuk berdoa, ambil sikap untuk berdoa. Kau jelas dokter. Komu beru, iko berbeda do. Nama nada Kristus, siapa nama nada Kristus. Apalagi mulai rok martangiang alai sai. Sumu beguguni suara. Apalagi mulu hamu parwar korak, partal-tal haduan nanti. Mulu ngaidok ibasa hatu dia paso hamu zui. Anno pebo di udutan ni. Manang bau nak polai suruh martangiang sonau dokon yang kon lau ribu dua tong ate bayu lah homal terus nak pola buai. Ai cuaha paulahi ta martangiang kape. Dan martangiang paula marhonota asai tutup ulau nomor hite parmangano nomor hite na martangiang. Hape sai memulpul aku nani naneng dohono nak kamangkay nang dakola di parpestaan petuduhonota nah ala Kriste kita alai di sudedo panggul mito ninguluton dakola di gereja dohodo di parpestaan itu tahe itu dah dohodo dionan Diona pe ku patudoto dan hala Kriste kita. Unang ayah udok nak terseda. Korwala suitadda ukan lawa manuhur botik gunian. Ijoloku arongina kan berapa? 10.000 sekilo. Inna. Bang aku beresin na daw. 10.000 tahen naruh aku kan. Romau dung lawin natai. Berapa tadi Bu? Katesnya niku, pepayanya berapa? 13.000 Pak. Nah, bahasa tua naik mube naruh aku kan? Enak baharo naik kamyon. Ia mulut au manuhor termubar ke anak tong kan? Tapi tadi ku dengar sama ibu itu 10.000-nya ibu kasih. Kenapa sama aku 13.000 niku? Oh iya 10 pun jadi lah Pak. Nama kan? Daga hamyon naroha ate. Ya. Mulu mertiga-tiga pehita yona na tong bana sayar kan ibu niaga te bana sayar beno tong dak pola merninda bohi do apa lama bain arkan ni tiga ayo pe patuduhono todo na halak Kriste do hita iru na nang dohono turpuko nak kamangkay nang dakola di gereja dakola di onan dakola di pesta do di perkerijuan nasingi dijabu di persekolahan. Buat anak-anak kami yang berprestasi hari ini kami bersuka cita. Kami percaya anak-anak kami di sini adalah anak-anak yang rajin belajar, anak-anak yang sungguh-sungguh memberikan telinga dan hati kepada didikan dan ajaran setiap guru, melakukan apa yang diperintahkan di sekolah sehingga mereka bisa mendapat peringkat yang baik. Kami katakan itu ciri-ciri orang Kristen. Tingkatkanlah, lanjutkanlah, semangat terus buat anak-anak kami. Semoga anak-anak kami nanti akan dipakai Tuhan menjadi anak-anak yang lebih berguna di negara kita ini, di gereja, di tengah-tengah keluarga dimanapun anak-anak kami berada. Saya Uma nang pangalaho siya tonga-tonga ning ulutak kadongan gabi si cahan hitalah la Kriste kita nakin topudo sebetulnya ro par polisi sian katimas nakingani di doko tua buiro membain taringot tuahay taringot tu ketertiban masyarakat do tuh mah lek kamu matiki memang nah di hari Senin ini tersongko tahu di kantor distrik ay nabaro dong sahutamu nai inna tuh kan ayah anu yang dong sahutaku naruh aku kan maksudna buaniku berang foto na masa dong sahutamu nai inna nang iyalo tetara ngapolay takut inna kan alani mebigal parutanami dia niku kan bani paror di beru do inna kan aku sutung na ruas namin waeng naruh aku mga luwak niya tarutok kisi
Hape tu ni ma na diarai patakas ama kutu partau ta dang ruas tamang inna ogu Tuhan puji Tuhan ma inna rohaku mulu tu ngarong musema nak ngiruas ni huriata na gabi songoni pangalaho na gabi dohot tuaka ulau na sotu tikos gabi tukang begal gabi par narkoba barang na waktu sibe hakaristen otaon so tung gabi maila hatani edeni korama nakin sayunang mamarlea goarni debatata marhite parniulata namang kasih pimata mulai berekalak kita aisi de ruasnya kabisia gule apa tu dotong inna muse targasi pahlak memerek kita bang barang nabi noto be mulai berekalak kita aisi de alani ulau nasoture gabe targasi bah ibu tu hamudu human ni halak nama bain gasip tumakonado ninna lusung betu di sakutto di rahutto turkunga dukoni di nong tu lautan asapa molo mate pe unak sangan ida bakkena wah ngiri durai kan ay molo ngai lu betui irakut sakutto turkungai di nong tu laut mate mai si bakkena bedak teride be dihat bah ya mate ni atjolma teride bakkena inar bengkon sahat tu bakkena onak pola terida. Jangan sampai ada nama bain pargasipan di tonga-tonga di nguluna siganupari. Nuai suku-sukunna mulak kita marnida turpuk taodot marnida parnguluot ta siganupari. Songoni mah hape tanggung jawab doh ulaun ni halak Kristen naik komat jamot ton nguluna. Asa gabi ngulu naik baru di bagasan Kristus. Sukunot tama dirita nunga halak Kristen kita tutu ngahalak Kristen au ulaning so tunggu holan agamaku manang di KTP ku tersurat Kristen alai ngulukku daosien ngulu ni hakaristen oh dana nai ngodoh ni turpukona kadongan mulo dirok ngulu nai baru di bagasan Kristus molo naung hujalo ngulu nai baru nauk pinatupan ni Kristus Yesus di tonga-tonga ni ngulukku si ganupari ima nai kotama patarida hodhot parange honokku disaluhut panggulmito ni ngulukon ngahalak Kristen aulaning idaut tamai marhite-hite piga halak kadongan sia trupuk tadi bagasa sadarion na parjolo marhite-hite hata didok nakim marhite trupuk tai dibayani bolok kok kamu gabusi hata hok kamu nasi tong ganup tudonganna baru lani ngakahatata molo arong madok 2 tahun cukup waktu untuk belajar berbicara tetapi 50 tahun butuh waktu untuk menutup mulut. Mulu 2 tahun ngamal udah dana makatai nggak hati panai nah ulu saudara lu sebi sukunna apa itu pak apa sudah apa hati 2 tahun ngamal loi makatai tetapi dikatakan 50 tahun kita membutuhkan waktu untuk boleh belajar menutup mulut alanyaha ay tabuna makatayon atong itu kan jadi ulu do alani tabu-tabu ni makatai gabe marbuasan marharwara nakana sorikot marharwara nakka gabus didok nakin bolokok kamu gabusi bolokon dakola ditangkalhon mulai tangkali ini tangkala sonari bajuonan nomu sesugu bunu muse pakeo nate alai bolokon do buang tidak perlu dipakai lagi. Nah halak Kristen kita nuaing marhiti hatata sotung gabi gumu dan gabus sianaka hatana sitong nok tahatahon gabi rorong hatta madok ay toy madah paditanami na ay ba 10 hatani saya masih ngoto ni pemulu tikos na kan berarti siana nga ba
barang nanti kos be aku ya mang marhite hatat tapi HP tarida do hita nagabe halak Kristen ikon harus didok muse dauma akarimas yon sian hata do tonganate rimas muruk songkak-songkak icah-icak sudi dongan na icahi kan HP iba na pe urwa do siya nau HP icahi mo siya urwa bereng jo birong ipat ditanin HP birang mo siya mana madok pahamu masuk hake o namang icahi rupan ibo to merdumu tulpak tu gabbo merdumu rupa tu pangalaho innake kan solat narek kadongan hatatta didok marhite turpuk taon naing ma hata na denggan naing ma hatatta na padinggaton naing ma hatatta mangaleho naka harapan tuak kadongan na kehilangan harapan dang ruar be hata na busuk alai na tau padinggaton ma alanya kamang kenang marhite turpuk taon naik patuduhonotan halak Kriste kita marhite nama jamoton siala pikauta pangabas udang guarnionate dila mulut akan nabui mabaik kacit rohani dongan kadang sapala haruar hata barang nang penang 10 hali minta maaf ulo gabi ba mau lo tersarupa do tahaino ni mulut buat triplek rupani kan triplek lubang tapakku ibana tapakku dukon ni bata cebuk mo sepakku nai boy do boy alay pa bekas ni pakui nga merlubang di tripleki song ni do kadang kahataon kadang mulut dang tasadari tapadok HP ternyata mereka manang hata tenga melukai perasaan orang lain jalan mulut adok pe maaf saya ini ngerupani ono dari maapon alai angko bekas nai saya loh do di si tong kan loh do di si alani do marhiti turpuko saulat narek kadongan satu manat tapatuduhon na halak Kriste kita marhide na majamot to nakahata na tapasahat na tahatahon di tonga-tonga ni nguluta si ganupare na paduahon patuduhon tama naung marngulu na baru hita di bagasan Kristus na marperdomuat waka sikap parange ulaon tindakan dang hata benwaing tidok unak pasiat si polisi bahasa ay macay lamok do si bulis maka tayo lamot dan semua yang diucapkan itu gampang kali masuk akal itu tayo toriro dan selalu menawarkan apa yang baik manang itawar do na bayan sonang rohata atau ema ay songonom ma inna itu tor ba malo alani do mulo didok unak pasiat tamu si polisi arong mah ya huingot songonon sahalak mahasiswa teologi menghadapi ujian jadi ujian ini hola dua soalna na perjolo coba jelaskan yang anda pahami dan ketahui tentang Roh Kudus na kedua hon coba jelaskan yang anda ketahui dan pahami tentang iblis nina bah asik may bana makarito terus sal lebar dua lebar bangasap naik habis karotasi asik ibana hola patorakon tentang Roh Kudus baru apa nggak habis waktu tori bani mana ma itoru soal nomor 2 maaf pak tidak ada waktu untuk iblis ini mana kan luar nilainya nilainya no jago kamu masuk pen A plus dope gari ada barang boya tong isalahon maaf pak tidak ada waktu untuk iblis ido rohani dosen na ido horwa dangak pola rekot hata taringot tu
Sibulison ay memang mulu makatai sibulu si kotua guizulu ini mana museh kan. Anggo so ido dang ong lancar makatai sibulis na tongkan. Ati. Naneng dohonon akamang kainang unang pasiat tamu sibulisi. Unak pasiat tamu sibulis. Ay lamok di bana sulat nari. Memang sigaro benon ni. Ati. Didok marhitiahay unang manakko. Unang be manakko. Urang ko be panakko noaing. Ihitawan? Ba, ang ko hutay mi denok ko boto, huta parutama teh ete. Jadi sudah do ba saping jebunai komar kerengkeng, sahat watak mai baik kerengkeng busi soni. Ai bahasa sono studi jebi hutawan niku kan. Ai wa mamang naguda ngapanak pe hina kan. Ai neru do rasa sengi jebunai. Ijakit lau mana beko satu gini kerengkeng beku ya mak. Nah sutabuna parhutan halak kita musemaun amang jota he narohate. Baru naik tu tunggu tahun. Ang ko peka panakko na mabuat na sugasan na. Wi tahe dirok nakin mari turpuk tai ringkas mamangula. Asa tangan nai marhua. Sumari honariko di bana. Jangan kola nih. Motivasi nih kita mula-mula dak kola nasa cukup yang menjadi kebutuhan kita alai. Nadu menggesiani dope didok nak kimar hiti buktai gabe tahu hita ringgas olo jalaradi mengurupi nahurangan. Anggon berkamu mazo ayat 20 lebih. Naung manakoi unang be manakko mula-mula mai bana. Tangan nai masumari hong uluna dak kola sumari honarikot alai disabung do madok asa adong lehononna tu nahurangan. Motivasi kerja kita sebenarnya bukan hanya mencukupkan kebutuhan kita. Motivasi kerja orang Kristen bukan hanya mencukupkan segala yang mereka butuhkan dalam kehidupan, tetapi justru jauh. Motivasi kerja orang Kristen itu adalah bagaimana dia berguna bagi orang lain, bermanfaat bagi orang lain. Napatuluhom ma namar perdumua tutod di porbadia ma akamang kainang tidok nakin terida do ngulutai naung marngulu nai baru ketika kita mendengarkan Roh Kudus dalam kehidupan kita. Didok unang be mangarsahi to di porbadia naung disahapot tuhamu tuari helugauni. Odo status ni halak Kristen na subui lupa honota. Ketika kita telah dibaptis dalam nama Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus, nunga disahapot tu hita todi porbadia. Todi ni debata naung mangingani rohata naung mangajari hita. Ido na ikko sitangi honota di tonga-tonga ni nguluta si ganupari. Jalai dok songo dia na mangarsahi to di porbadia. Molo na tahapor siay naung niat to di debata di bagas nguluta diajari do hita madok na patut manang na so patut. Diajari do hita mangulahon na patang manang na tokka na unang manang na harus. Cedang arong besian halak Kristen na somaboto na ding gasautulla. Na ikosulah na dohok na roa na ikosi si pasidingon na diajari to di porbadia. No aing mulo didok unang arsai hamu to di porbadia na marlapata doi ketika kita tahu yang benar. Tetapi kita berani bersaksi sesuatu yang tidak benar. Ngata boto hubereng ko ibadah do mabuat na tari seda. Hape barani musema do adang badang ibana mabuat. Taboto do di bagasan nguluton ikon ulah honomu do songonon odo si patu pommu, tetapi kita menyangkal dia dengan sekuat tenaga. Mangalo panggorani roha, mangalo sunnai desis panggorani rohata, marhite toddi ni debata nama kuling di bagasan nguluton. Saya talo terus panggorani rohatai, ima na mangarsahi toddi ni debata, ima na mangarsahi toddi porbadia. Nuaing mari kita hidup bertindak sejalan dengan suara hati kita, dengan apa yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Odo naneng dohoni turpuki
sayunang mamaralo na hinaporsyaan, maralo na binoto hasitong adohot akka ulaw si ganupari. Nange ma tapay baru ngulutai marhite pangajarion ito di porbedia asa tutujup pangulu na baru di bagasan Kristus di bagasan nguluta. Akamanginang ikon parhatopotot tado hidup baru dalam Kristus tidaklah berawal atau berasal dari keinginan hati manusia. Dakola ser rohani jolma asabu ibada mangulu di bagasan ngulu na baru ala hitung na niojarni holong ni Kristus di bagasan tod di perbedia itu na mengajari kita jalan honot tama ngulu na baru di bagasan Kristus adalah hidup yang berpusat hanya pada Kristus. Jadi kristosentris do. Dangala ni asa denggak kita diberi kala gabi denggak maulot tamarang bukan, tetapi semuanya mengarah kepada Kristus. Ala nauk pinaluan ni Kristus doau, ala nauk puna ni Kristus doau, ala nauk pinarbadian ni Kristus dongolukon jala huboto naing tu Kristus doau tutikin naing roh. Salpuhonokku do portibion maka pusat dari kehidupanku adalah apa yang dikerjakan, dilakukan, diperbuat Kristus naik kosi hamunati honokku di tonga-tonga ni ngulukon. Dangalani jolma nari tonga-tonga ni portibio daun. Alai tungalani Kristus do jalau sima naing dohone turpukot tu hita kamangkai nang mulu 2 minggu padodot di pasahat tu hita na di tanggal 20 Juli sia Johannes ono may 1:5 di dok marhuaso do Yesus manarihon ngulutta dilehok Yesus 5.000 halak mangat di si. Songanina dari minggu na salpu tanggal 4 Agustus sia 2 Musa saplono may 2:1 dilehok debata manna tu bangsa Israel debata mangaleho sagu-sagu hangulua tu bangsona. Na 2 jamitai papostor rohatta di panarihon debata di tonga-tonga ngulutta di portibion na soma baik kita ragu pabuat tuk do huasona lahu manariho kita nuaing secara khusus di bagasan minggu sederion lam dipatasak ma pernidata tungulu na sasitongna nauk pinarari ni Kristus naik konsi tapuota naik kosi dayota asa persidohot kita saluhuna dapota dingulu naung binuan ni Kristusi. Hikmat dari Allah memelihara hidup nina di topik bulan Agustus jala kamangkai nang hikmat dari Allah yang memelihara hidup yang kekal itu akan kita peroleh, kita hidupi dengan cara hidup yang baru di mana hidup kita senantiasa berorientasi hanya kepada Kristus. Nani dok ni debataku patut tu udukone. Nani dok ni debataku apa yang telah Tuhan inginkan dalam kehidupan kita layaklah kita hidupi dan kita wujudkan dalam hidup kita sebagai orang Kristen. Takas mahita ruasnya HKBP Yagul taridama nguluna ngulu na marpanedangion ngulu na patuduhon hakaristenon di dia pehita maringanan. Amin martangiak kita. Mulai itu hadi hatam na hutangnya kami di bagasan minggu sederion na paingotok kami bahwa nunga hona puna hami nunga di lehokoto dimtod di porbedia tu hami jala nunga di paucat to hami sian hahulumon tu hatiuron nunga di bagasan ngulu nai baru ngulu nami ala niasi ni roham naing perhatopoton nami mai Tuhan marhiti-hiti ulaon hata pabaenan jala hauduhon nami di panggora ni todim tod di probadia di bagasan ngulu nami asa tuk saurdot pabua naung halak Kristen si hutoko hami patarida honon nami mai di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari atong sahatu homa ngulu nami dohot ruas ni huriam di sada minggu na pinasupasu homon patuduhonon nami ma ngulu nami songon halak Kristen disalhut panggulmiton ni ngulu nami bi alani Yesus Tuhan nami maratangiak kami tuho amin. Kepada
Marere Meditas yang nomor 440 ayat selalu udukna hukma tapasa pilihan napa dua hon do napa tuluhon. Tuhan Yesus, Rabbuna,
Tatangnya koma peliata. Ali di Batama nami na di Benua Gijang hodo haroroan saluhut sileho-leho nadengkan duhut nasa uli bahasa na mau diutus. Pasatami masya na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa parhasia kami pilihanon pati bulon harazomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Benua Gijang, saya pinurbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomani roham di Benua Tongaosong na di Benua Gijang, leo matuhami senario kang luas siapa hari, saya sama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de Batamaho. Di sodakot Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaorohon madamena tu todim. Amin.